Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog ua li hais tau peb hnub los no kuj hnov tau tias cov kab mob COVID no kuj nce coob siab zuj zus xwb. Yog li cas ntawd peb yuav ua li cas peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiaj li yuav dim ntawm txoj kev cov kab mob phem no yog. Peb yuav dim ntawm cov kab mob phem no peb thiaj li tsis kis cov kab mob phem no yog. Li ntawd thov caw nej niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog nej tau pom kuv daim video no lawm thiab cov lus no lawm yog, thov nej pab kuv like kuv share pab kuv tiv tam kuv thiab yog, phwj kom kuv muaj dag muaj zog yog muaj lub siab ua clip tom ntej no vim hais tias kuv yog ib tug pw kho mob yog ib tug me nyuam Hmoob yog hlub tshua txog peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog, lossis hlub tshua txog peb txhua txhua haiv neeg nyob hauv lub teb chaws Nplog no ib yam nkaus yog lossis lwm lub teb chaws ib yam nkaus yog. Uas yuav ua li cas peb thiaj dim ntawm cov kab mob phem no yog ua li hais, yog tias nej tau nkag los lawm los thov pab kuv like kuv share kuv tiv tam rau kuv thiab yog. Ntawd txuas ntxiv no mus kuv yuav los tham txog hais tias tau ob hnub los no peb teb Nplog kis cov kab mob COVID-19 no coob npaum li cas los yog. Xws li hnub vas thib 17 lawv tau coj cov kev, cov neeg mob kis kab mob COVID-19 tuaj kuaj ntshav tag nrho hauv no tag nrho muaj li cas yog nws muaj tag nrho cov tuaj kuaj neeg kuaj ntshav no yog, cov tuaj kuaj ntshav tag nrho xwb nws muaj 1967 leej yog. Nyob rau hnub vas thib 17 lub 5 hli xyoo 2021, yog li ntawd phom kuaj nyob rau hnub vas thib 18, phom kuaj hnub vas thib 18 xyoo 2020, vas thib 18 lub 5 hli xyoo 2021 no yog nws muaj xws li 49 leej yog cov phom kuaj tawm hais tias yog muaj kab mob COVID-19 leej. Xws li ntawd nyob rau lub xeev twg thiab yog 49 leej ntawd muaj lub xeev twg thiab yog, yog li ntawd nyob rau xeev Nab Qhoos Luam Vees Cas yog nws muaj li yim leej yog, xeev Npuaj Kaub 26 leej, yog 26 leej. Nyob rau xeev Npuaj Kaub kuj yog ib lub xeev tseem kis kab mob nce siab kawg nkaus yog, tseem ceeb nyob rau yav hauv sab yog, yav hauv sab xws li Moos Toob Phwb yog, cov moos me cov zej zog me yog Moos Toob Phwb ntawd, nws muaj lub xev thaj kib xam liaj kham xws li tias lub tsev twm txiaj ntawd yog ua rau neeg coob heev ces neeg sib kis mob yog, tseem ceeb qhov ntawd na, lub Moos Toob Phwb ntawd yog lub hnyav tshaj plaws. Li ntawd peb cov kwv tij neej tsa nyob sab Npuaj Kaub li cas los tau sib koom tes nrog nom tswv yog, nrog kws kho mob thiab yuav tau pab tig pab raws tsab cai nom tswv vas tuaj thiab yog peb thiaj sib dim ntawm tus kab mob phem no yog. Sab ntawd nyob rau xeev Cas Pas Xav nws muaj 15 leej yog, 15 leej ntawm xeev Cas Pas Xav no nws yog tib co neeg mus ua dag zog nyob rau sab Thaib teb los xwb yog, kuj tseem zoo siab kawg nkaus tias lawv los ncaj txoj cai ntawm teb chaws Nplog no kawg nkaus vim tias lawv hla los lawv tsis lab nyiag los yog lawv los rau ntawm daj yog, lawv los phaj ntawm daj ces lawv los kuaj ntawm cov qhab nab xab phub kib kaj koom ntawd mob nyob ntawm ncauj ke ntawm daj no yog, ces ua rau lawv kuaj pom, yog lawv kuaj pom ces coj tuaj mus kav tuas yog. Tsis tag ntawd nyob rau peb teb chaws Nplog no tag nrho yog, hnub vas thib 18 lawv tab tej kis los xyoo vas thib 18 muaj tag nrho yog 1697 leej yog, lawv kho zoo yog 9686 leej yog. Yog li ntawd xiam xib vib no yog ob leeg los sis tias tau tag neej txoj sia yog ob leeg yog. Yog li ntawd txawm li cas los thov nqua hu txog peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog, txawm tias peb lub xeev tsis muaj lawm los peb tau ceev faj peb tus kheej los sis peb tsum tau yuav li tej nom tej tswv hais tej kws kho mob hais thiab yog peb thiaj tsis kab mob. Txawm tias peb lub xeev twg muaj lawm no los peb yuav tsum tau ceev faj yog, peb yuav tsum tau pab tig vaj tsaws maj taj kas ntawm cov qhab nab xab phub kib poob kas COVID no hais thiab yog, peb thiaj li dim ntawm txoj kev kab mob no, tus kab mob phem no tas mus yog. Yog li ntawd txawm li cas los peb niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog yuav tsum tau sib pab yog, sib pab sib txhawb ne, sib pab sib txhawb koj qhia kuv ib qho kuv qhia koj ib qho mus peb thiaj li yuav dim tau ntawm tus kab mob phem no yog. Yog peb tsis sib pab sib txhawb mus, peb tsis sib pab sib txhawb tsis ua raws li nom tswv txoj kev cai maj taj kas nom tswv vas tuaj ces ua li nej twb pom yog ntau lub teb chaws tuag cos tsis muaj chaw hlawv neeg no xav yog, xws li India ne yog thiab Amelikas los sis yav tag los nej pom yog nyob rau Australia yog tsis muaj chaw faus neeg thiab tsis muaj chaw hlawv li na yog. Ces qhov no kuj yog ib qho txaus txhawj kawg nkaus yog, yog li ntawd peb yuav ua li cas peb thiaj dim ntawm tus kab mob phem no sawv daws, peb sawv daws yuav tsum tau sib koom tes yog. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum pab sib pab tiag tiag yog qhov no thov nqua hu txog sawv daws tiag tiag. Ntawd thov sawv daws nyob zoo.